Lagèe geutanyoe, hai keujeuet. Meujak peukan siat, warong-warong siat, nampak lé geusat suntok, hana peureulèe keujeuet. Keupeue péng lom? Nyang ma, bèk beungèh-beungèh, ata ka diyue peugah, ka lôn peugah. Makanya mi tina harta. Meuseudeukah, yue goe gasien, watèe seuhat, ibadah, persembahkan kesehatan, peureukeuen watèe mantong teuga, mantong seuhat. Nyan bunoe mi, tanyoe-tanyoe nyang na harta. Keunan pengumuman bunoe geupeugah mi untuk na utang, nyan malèe até. Malèe ngon Allah. Ngon manusia hana payah tamalèe, ngon Allah. Ya, bantulah, segera neubantu, mangat glah utang bak rumoh Allah. Nyang hana pakri Teungku Istri, neumeudoa. Dan tina mita raseuki jubang soe droeneuh, ureueng mita raseuki pat, pui laôt. Neutreun i laôt, neukheun, "Ya Allah, neubri raseuki keu lôn beungoh nyoe, ya Allah. Meuheuet that lôn keuneuk bantu meuseujid bina keumampuan leubeh daripada nafakah rumoh, maka wajéb ateueh lôn, ya Allah, dua boh sak seumén meuseujid. Raseuki keubi aneuk miet troe i rumoh, tanyoe na pahala." Treun u blang, "Ya Allah, nyoe ka lôn treun u blang. Ilôn useuha, ya Allah, lôn krok tanoh, lôn tabu bijèh, lôn seumula, lôn boh naleueng, lôn boh baja. Hasé ka pasti bak droeneuh hai Po, kamoe hana jeuet meubeuet raseuki. Neubi peuleubeh hai Po. Seulaén dari wajéb jakeuet, seudeukah wajéb, maka lazem ateueh lôn dua boh umpang keu meuseujid. Kôb bagah lé meuseujid." Bèk hana meuho-ho nyan, mè. Nyan tinggai geupeugah meunoe mi pane. Nyoe keu seugeujak malam nyoe panitia geulakèe nyoe. Keu meuseujid dan keu dayah. Buroh geutanyoe inan nyoe. Kita meudoa meunoe Teungku, beuna utang meuseujid, mana pat tamita pahala tanyoe. Asai ka na utang, nyoe meuseujid nyoe mutang, nyoe dayah nyoe mutang. Nyan ladang pahala geutanyoe. Nyang keujeuet meuga meuseujid ngon beurangkajan beurangkapat nyan lé-lé. Untuk ka brok lé nyoe gantoe lé-lé supaya na ladang amal manusia. Beda keubah meunan mi. Nyoe kana baca kon teuh neubeuet bak gurèe nanti nyang nyoe pukon. Malam nyoe kadang panitia ka mita seudeukah. Neusiapkanlah bak sapeue bèk habéh keu kacang tu. Nanti aneuk muda nyang jak keunoe lé, ateueh podium jak lé keunoe, ilôn na bacut nampak na, cok inoe lé, bèk di peugah teungku peugah-peugah mantong. Nyang pih ka desya ni lom tu. Ha, keunoe-keunoe lé mè kotak keunoe baru keudeh. Droeneuh bèk eu teulông sôk péng ju. Meunyoe hana, sôk HP-HP ju, pinah memori mantong. Ha, kadang na rangke-rangke dalam pinah. Ha, keunoe, keunoe, keunoe. Ha, inoe na, ha, bèk bagah-bagah saja. Nyoe hana juk bagah. Nanti kai beli baru kawai. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kotak nyang jaga. Di julok ka geucok, pi cok. Hana jeulaih lé jameun nyoe. Tanpa agama manusia binasa. Ya, bunoe judul, jaga agama. Tanpa agama manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta, tanpa harta manusia sengsara, tanpa ukhuwah manusia terpisah, tanpa ukhuwah manusia terpisah. Ada agama manusia mulia, ada ilmu datangnya harta, ada harta datangnya derma, ada ukhuwah bertambah saudara, ada ukhuwah datangnya saudara. Hadirin yang berbahagia, yang kedua, jaga malèe. Yang kedua, jaga malèe. Malèe bahagian daripada iman. Hubbul watani minal iman, al-haya'u minal iman. Malèe nyan bahagian daripada iman. Malée bak peue? Malée peubuet maksiet, malée keu Allah. Geupeugah lé Syekh Ibrahim Adham, nyoe haba meukait ngon tabunoe. Hai aneuk muda, meunyoe gata han jeuet lé tapiôh peubuet maksiet, syarat nyang peurtama nyang keu aneuk meutuwah, gata tapeugét donya droe saboh. Nyan beubaih peubuet maksiet. Syarat nyang keudua, aneuk meutuwah, beuna raseuki droe. Bék lé pajoh raseuki Allah. Hase gurée, meunyoe hase piôh. Syarat nyang keulhée, peue syarat nyang keulhée gurée? Enteuk tapeubuet desya bék geukalon lé Allah. Mungken mi. Mungken. Malée deungon Allah. Hana musom bak Allah. Enteuk tapeubuet desya bék geukalon lé Allah Subhanahu wa Taala. Tamusom beujeuet that. Maho tamusom gurée, ho na tamusom, hana musom lam pandangan Allah. Oh, meunyoe meunan ka piôh bék lé maksiet. Meunyoe hai tamusom bak Allah, aneuk meutuwah ka piôh. Nyang meunan wasiet daripada Syekh Ibrahim bin Adham. Pandangan Allah tembus tanpa hambatan. Hana hijab. Ubena aneuk batée nyang ubit-ubit meudum bak Allah, kana nyang peujeuet droe nyan. Abée mamandum meudum bak Allah, sidom itam, malam ijak lam batée itam, bak Allah hana halangan. Nyang meunan mi, neupahami, meunoe pandangan Allah, meunyoe meunan peue lom tanyoe gasa, ikeue-keue Allah tabu maksiet, pasti tahu lah. Tingkat sidom itam jak malam lam batée itam, deukalon lé Allah, pakri geutanyoe tabu maksiet, deukalon lah. Sedangkan singoh geupeuleumah teungku amal droe nyang gét geupeuleumah, amal droe nyang brok geupeuleumah, akan hakul yakin di akhirat janji Allah semua benar. Allah tidak pernah bohong, Rasulnya juga pun bukan pembohong. Andai kata bohong Nabi, maka kebohongan tidak akan bertahan sampai 1400 thôn leubeh ka uroe nyoe. Tanyoe meupisah Rasulullah, han akan bertahan lama andai saja Rasulullah itu bohong. Nyang lagée tuduhan gob, Nabi geutanyoe mi bukan pendusta. Nabi geutanyoe mak bukan pembohong, tapi adalah beliau pembawa berita dari Allah, pembawa berita kebenaran, pembawa berita gembira, yakni dengan syurga, dan pembawa berita duka, yakni neraka. Peue nyang peugah lé Allah hana geusöm saboh kalimat. Nyang keu hati-hati aneuk meutuwah, oi, tengok kan, tengok bèk inoe tameumain judi, umpama. Meunyoe tameumain judi inoe, geuteupeue lé pulan, geuteupeue lé pulan, hao cit lam uteuen nyang main, pane uteuen bak Allah. Peue uteuen, peue kota sama pandangan Allah Subhanahu wa Taala, ya. Sidom itam jijak malam lam batée hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, sidom itam dijak malam lam batée hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan maksiet diteujeuet keureuja. Oh, pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan maksiet diteujeuet keureuja. Hana meusoe Allah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, gurée-gurée nyang meutuwah mandum, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggai seumayang sunat geukaga teungku. Malée ngon Allah. Nyan inan taposisikan malu. Maladôm tanyong salah peuduek malée, bak tanyong, "Peue hana niat beuet?" Uroe pulan na beuet tanyoe uroe Jumat, keu ureueng inong bak meuseujid lheueh salat Jumat. Malam Jumat keu ureueng agam umpamanya, kan? Geujaweueb lé sidroe ureueng inong, "Han kuteubiet jak, meukat malée aku." Pakon malée? Meulintée pih na jak beuet, malée. Meunyoe jak cok bantuan, meusigoe jak dua. Di ureueng agam meunan cit, "Hai malam Jumat na beuet bukan jak?" Oh, beuet-beuet han paih sagai peugah. Sapat-sapat ngon meulintée, malée teumantong inan. Nonton TV bak keudè, sapat. Watée diundang khauri, hana meuwakili, mandua geujak. Geutanyong lom meulintée, "Gata na undangan?" "Na, Ayah." "Ayah?" "Ayah na." "Tapi lôn sidroe tu na." Nyan jeuet ingat sabab eumpeuen. Meunyoe jih malée. Kon meunan taposisikan malu. Rasulullah tinggai seumayang sunat malée ngon Allah, geukaza. Malée geuh. Malée ngon Allah. Meutata dia keu Allah Taala Rasulullah. Neupike kiban geudong seumayang, keumong teumét, beungkak teumét nyan. Geukalon lé peurumoh, "Ya Rasulullah, apa engkau tidak tidur?" Kalon lôn éh siat, "Hai meutuwah, ma, seuleubeh nyan lôn ingat keu po lôn." "Bukankah engkau udah pasti masuk syurga?" "Nyoe, meutuwah. Karena nyan lôn malée ngon po lôn. Malée peuseumbahan lôn nit, karena banyak sekali nikmat Allah nyang geubri keu lôn. Masa lôn éh-éh keudroe mantong, malée nyang beutôi lagée nyan." Droeneuh mak ureueng inong, meu'ah mi, nyoe haba peuingat. Kadang-kadang sigoe-goe na si ureueng inong lam peukarangan rumoh droe geumeadée mi, geuadée bajée, geuadée jak lé geurah, hana geutôb aurat. Beumalée ngon Allah. Mai rumoh droe deuh kon lam kama nyan u luwa peukarangan, u luwa rumoh. Soe na lewat ikalon hareuem. Mai lôn ka tuha deungon beutuha jeuet, hana geupeugah beubaih tuha. Nyan mandum teuteupeu deungon, teutapi peubuet payah. Mangat that deungoe, mangat that peugah peubuet payah, padahai biôh sagai masalah, tapi payah. Ya madé, jak lam jurông ngon bajée daster. Nyoe jameun ikheun bajée you can see. You artinya kamu, can artinya boleh, see lihat, kamu boleh lihat. Peue lihat, peue na deuh. Beumalée sidroe tuan i rumoh, tinggai seumayang, meulintée na seumayang, ureueng inong na seumayang, aneuk na seumayang. Beumalée sidroe meulintée, pakèk luweue puntông, meulikèk-likèk ikeue tuan, walaupun gata le péng. Sabab ureueng nyoe ban ka le péng bacut luweue puntông cit ka na i rumoh. Lepat meurumpok ileumèe. Beumalée teuh ngon Allah. Kon keu dinas syariat, ndak ada urusan. Hai ka tôb aurat nyoe ka syariat Islam. Hai ka tôb aurat na awak WH ipat. Meunyoe gara-gara nyan tatôb aurat, hana pahala, cok pahala bak WH. Tapi jih geuyue awasi bak WH, karena ka geupeugah syariat Islam, nyoe awak nyoe baik wajéb tôb aurat. Tolong awasi. Tapi nyang ya teuh keu Allah, kon keu WH. Nyan meunan masalah jih. Beubeutôi pat tapeuduek malée. Malée hana jak Jumat kamoe agam, ibu, malée kamoe hana jak Jumat. Malée teuh. Teuma aneh mubalek, peuduek malée teuh. Tapeubuet maksiat nyang bangga teuh lom. Nyoe jameun nyoe trok bak ayat nyoe meu'ah, ha? Trok bak ayat mumè hana lakoe tali malée. Mumè teuh gob, ai, pane lakoe hana. Hang keu kau, ikah nyang na hana mumè. Ikah hana, mumè. Berarti carông keu ngon kah. Peue sabab hana lé malée? Pertama, iman sudah tidak ada. Mampu hana iman, iman na hana fungsi. Kiban hana fungsi? Hana daya. Hana daya iman. Ndak ada daya. Fungsi lagèe HP na, kartu na, pulsa hana di dalam. Nyang meunan daya iman tu. Nyang meunan jih. Ya, jadi iman manusia memang lagèe nyan. Maka ketika iman sudah tidak berfungsi, malée ka deuh. Pakon hana malée lom? Alasan nyang berikutnya. Kon jih sidroe kali meunan. Ramé that kai peutunyok keudeh, peutunyok keudeh, peutunyok keudeh, peutunyok keudeh, peutunyok keudeh. Le that contoh kah, maka hana lé malée. Alah peue meutanyoe aneuk po pulan ka meunan cit, ha malée lé. Nyang beureusi lagèe tanyoe jak sikula jameun nunggu ka. Meuseu na 40 droe teuh saboh lokal. Iyue teutugaih lé guru. 35 droe nyang han jeuet, limong droe nyang jeuet. Nyan nyang jeuet nyan malée kon nyang bangai jih. Sabab kon ipeudong ramé that lé guru 35 droe dong. Tanyoe nyang jeuet limong droe sagai. Ngon soe tamalée jeuet sabe-sabe ngon tu. Nyan keuh meunan. Beumalée ngon Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang beurjamaah hana tajak malée teuh. Tanyoe na. Tapi hantom bak beurjamaah. Gotong royong di gampông hantom tajak. Acara masyarakat, acara sosial hana deuh teuh, malée teuh. Sampai-sampai ureueng gampông pike tanyoe ka meuninggai hantom leumah. Maka supaya bèk malée teungku, terutama ngon Allah, azan dikumandangkan beurangkat. Hadom dua, soe nyang deungoe, kemudian jaweueb, uroe dudoe insya Allah, ureueng nyoe hana geuabaikan lé Allah karena tidak mengabaikan azan. Muazin nyang azan, le that geubri pahala. Aneuk muda beujeuet keu muazin adoe. Uroe dudoe Bilal bin Rabah tamong dikeue tamong syeuruga likot Bilal-Bilal mandum. Bilal, óh lheueh geuseuru ureuëng seumayang, maka pahala ureuëng jeumaáh nyan geujok lom keu Bilal, kareuna jadeh seumayang kareuna seuruan Bilal. Hebat that muazin. Maka peugala jeuet muazin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana gadôh su. Su nyan hana gadôh, meureukam. Hana gadôh. Mula ulang singoh. Padum ribèe goe na taazan. Singoh tadeungoe keulai di akhirat. Beu aneuk muda tampil. Man bang gata hana kamoe tuha daripada hana jadeh, meupeujadeh lé kamoe. Aneuk muda mantong suara bagus, hana kuto, i kamoe tuha nyoe mi macam muda rukok lé tamong lama. Peulom lagèe lôn, lôn si ureueng peurokok, kon meurukok, peurokok. Istilah awak luwa nanggroe chain smoker, perokok bersambung sineuk neukai. Nyan macam kurang ram pih na itamong keunan, mil na, samsu biasa, teuga Marlboro, ndejo ga, jeuet nunggu nyan, jeuet cit hana tulak, bèk-bèk beungèh ngon. Man su lagèe nyan, suboh tayue meurukok meukarat that su. Nyang peungalaman lôn dakwah lôn deungoe bak saboh meunasah suara azan suboh, wuh, lagèe Ingat lôn nyang meunyoe trok bak as-salatu khairum minan naum ka maté nyoe. Laén ho, hai tabeudôh teungku, kareuna teuh teulat taék. Iblih kon na tayue. Bukan Iblih meunyoe meunan suara azan. Hai deungoe lé ureueng hana ramé awak nyoe beungoh nyoe. Meunyoe tanyoe ka teungeut ugan nyang beuet lam su. Ha, ya kena, na nyang hana deungoe. Kena, antée beungoh, kena ureueng tayong biasa gampông tayong. Gampông droe, gampông lôn. Na ipa meunan suboh. Nyan deungoe ka teungeut keu. Antara teungeut ngon jaga. Nyan bagi ureueng teungeut, nyang beuet lam su. Bak lagèe nyan geubuka mata, iteupok jih leubeh. Eh, bela that, Pak. Tapi bagi ayah-ayah gurèe-gurèe tanyoe nyang memang ka biasa watèe suboh cit ka jaga, geuh cit ka awai jaga lah, geuh seumayang tahajud. Nyan hana problem. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe Maghrib. Itanyoe watèe nyan. Mele beujujur sigoe mengaku kan, akhé that nyan mengaku jujur sigoe nyan. Na meunan kira-kira suboh di rumoh tanyoe sigoe-goe meunan, na peue hana? Na, nyang na teupeu-teupeu ureueng inong droe rumoh. Kadang na ureueng inong tanyoe mengaku na. Teulah, bang, pajan teungeut, watèe bang teungeut. Keu lé ureueng inong neuplen meusén deh. Pokoh kayèe suboh-suboh. Neupeugoe mak, neupeugoe. Ayah, ayah. Son hôi biasa, cut bang. Peue ayah? Jih meunyoe hôi-hôi ayah keu lakoe, bèk langsung ayah nyang meunan, bèk. Ayah, ayah neupeudoe. Meunyoe ayah droe, di ayah droe peudoe. Jih ureueng Aceh meuhôi ayah keu lakoe, hai ayah. Neubeudôh ayah, ayah, yih nyan meunyoe bak ureueng bak kamoe beuet nyan dhamir dalam. Dhamir geuteukeudi, hai ayah, asai jih, hai ayah nyan ma. Hai ayah Syakinah. Nyan muphom ayah, hai ayah, hai ayah, neubeudôh bak suboh. Makajih keurat. Nyang meuhan jaga-jaga, nyan na peunoh ureueng lam ceuramah na peunoh lom peunoh. Mita andok sikrek, nyang ubeuet. Neujak ju bak kulah, neundra mandum. Óh lheueh nyan neucupat ié bèk le that. Neujak bacut-bacut neulheueh, neutiek ateueh muka neuh. Lagèe keunong kulkas. Bila peureulèe sapu tangan, neukeubah lam kulkas dua. Teuboh dicok. Óh lheueh neupeuduek andok nyan bak muka, nyan neusurot meutujoh meter. Bèk geurawot ninggai. Mah beungèh lakoe, tujuan keu gèt bunoe. Plueng ju luwa droeneuh, bèk geuteumé. Tapi singoh beungoh meuneumeutée lôn beuh. Lama-kelamaan singoh geuakui geupeugah bak gob, "Ilôn meurasakan lewat semua." Man? Seulama lôn keuluwarga, beuhe that inong lôn niti jeuet peuduek ija basah bak muka lôn tuboh. Man, watèe phon beungèh beudang teumé, meuramah hai. Alah itu meungoh nyan, tapi uroe nyoe lôn ka biasa beudôh tuboh. Itu kan bagus. Nyang bèk gasa neupeugoe lakoe han jeuet desya. Nyang meukai bang hana beudôh. "Hei, aduh, beudôh. Hai, hei. Hai, teungoh neuraka beudôh." Nyek droe. Nyan bèk meunan. Siapa pun geutanyoe, hebat that pangkat ureueng inong, meunyoe lakoe, nyan hormati dengan baik. Lakoe lôn ureueng main judi, Teungku Yusri, beudipeugèt-peugèt ôn judi jeuet payah hormat. Lakoe lôn ureueng peubuet maksiet, Teungku Yusri, ureueng sabe nyang keuban jalan hormati, ndak boleh. Tetap harus hormat. Soe yum kawin ngon nyang rajin. Keucuali, nyan neudeungoe keucuali. Keucuali han jeuet taat keu lakoe meunyoe ka geuyue droen bak buet maksiet. Buet nyang meulanggeh dan meulanggar deungon atoran Allah. Selama dia tidak memerintahkan yang jelek-jelek, yang menyimpang agama, nyan wajéb taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Mungken deungon saba-saba droe meunan jeuet ka soe syeuruga droeneuh. Nyang keu jalôn pih han jeuet gasa ngon suami. Enteuk ata nyan terakhir tapeugah hase meubahagia. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan malée Nabi mi, simalam beungoh geuseumayang. Geujaga kiban cara agama nyang ka geumiliki lé Nabi. Watée neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, jangan pernah rusak sedikit pun geujaga agama. Sabab ureuëng hana peubuet nilai-nilai agama, maka akan copot, maka akan rusak, maka akan binasa, akan cuméh agama nyang na bak gobnyan. Kon mandum sapat ureuëng teuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng sibak meutuwah ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keulhée, jaga akai. Jaga akai. Peue jaga? Ah? Ah, meunan. Mungkin meukai air tu oleh na. Jaga akai. Akai pane anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Neujaga. Bék tapeurusak, karena meunyoe tapeurusak akai, uroe dudoe tanggong jaweueb ngon Allah, akai nyan tageuboh lé Allah. Hana geubi keu binatang, geubi keu geutanyoe, maka tamanfaatkan beugét, tagunakan beugét. Supaya uroe dudoe teuh tanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, di akhirat teuh teumanyong beujeuet tajaweueb. Meunyoe akai ka rusak, tapeurusak lé geutanyoe, uroe dudoe geutunggé lé Allah. Geuteumanyong lé Allah, "Hai akai, lôn bi keu gata gét, pakon uroe nyoe ka tapeurusak akai?" Akai nyan rusak mi deungon perbuatan maksiat, ngon takonsumsi narkoba dan sebagainya. Nyan akai nyan rusak. Oh, lagée bunoe teupeugah hana lam Quran, na, hana deungoe. Lagée teupeugah, oh, hana geutham, ya hana, dah hana geutham pih, le ya hanjeuet. Meusti lagée teupeugah bunoe contoh, hanjeuet pajoh labang, hanjeuet pajoh batée. Soe ka pajoh batée, hanjeuet, mudarat manusia. Maka nyan geutham. Jadi meunan cara berpikir, hadirin berbahagia. Bak ujong ayat geupeugah, "Min amali syaitan." Rijsum min amali syaitan, dosa rayeuk dan nyan amai syaitan. Fajtanibuhu, tapeujiôh lé gata. Nyang ata ka geuseubut tretan lam ayat bunoe, tapeujiôh lé gata. Supaya la'allakum tuflihun, supaya gata meurumpok keumeunangan. Keumeunangan akhirat, nyan di syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Jaga akai beugét. Ureuëng sibak meutuwah nyang berbahagia, nyang terakhir jaga amal soleh. Jaga amal soleh. Ureuëng seumayang ramé, ureuëng ibadat ramé, kadang lonte jaga. Sama lagée ureuëng tanaman mi geupula padé na, pula capi na, pula bawang na lagée daerah lôn. Nyang kadang-kadang mi tanaman cukup gét, pageue hana, habéh dirot lé leumo, irot lé binatang buas. Ipajoh lé binatang liar, karena hana geujaga pageue. Geuseumayang na, geupuasa na, boh jakeuet na, meuseudeukah na, dan sebagainya, akai brok. Nyan sama nyan digrogoti amal. Dengki. Dengki keu gob. Pakon teuka iri hati, karena na peunyakét dengki. Ban taeu gob ék moto, ka susah geutanyoe. Bila peulen, tapike su-uem ulée sampai duroe, gob pike, tapike gob droe tau. Tabalek keunoe han teungeut malam, geudeh han teungeut, itukéh lé awak inong, pakon jeuet bang lé hana aman sagai na. Hai gupike sagai po pulan, rumoh gohlom beugét lheueh beugét, moto kai bloe, pane pai cok. Itu inong, nai cok dah droe na. Oh, kutampa kan, keupeue tampa lôn? Keupeue nyang mita desya malam-malam sedangkan ibadat hana? Dosa nyang na indra, keupeue nyang pike keu gob, itu bukan urusan kita. Keu urusan geutanyoe nyan. Sebuah harta nyang ka gadang, na gadang, na gadang. Hai hana, keupeue cit niat caci-caci gob? Ndak boleh. Nyang keu jaga nyoe batén nyoe jaga beugöt. Keu gob bèk brok sangka. Beugöt sangka keu manusia. Untuk Allah, ya lebih-lebih lagi. Oh hana geubri harta lé Allah, tetap göt sangka kepada Allah, tetap bisa senyum. Oh le geubri lé Allah, tasyukuri. Oh hana neubri, tasaba, tetap ruméh, tetap seumayang lagèe biasa. Biasa meunyoe geuleu geubri raseuki, oh le seumayang maghrib, na seumayang sunat rawatib. Oh le watèe seumayang isya, na qabliyah, na ba'diyah. Uroe nyoe hana sapeue na raseuki, lagèe biasa, na qabliyah, na ba'diyah. Kon nyan geupeurhatikan lé Allah bahwa kita semuanya diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geuuji dengan kemiskinan, ketakutan, penyakit, hilang harta, hilang anak. Apakah masih tetap geutanyoe ureueng nyang jaga agama, ureueng nyang jaga akai, ureueng nyang jaga malèe? Apakah kita orang menjaga amal saleh supaya selamat tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala? Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na lhèe boh poin rayeuk nyang geupeurunoe lé Nabi keupada manusia supaya manusia nyoe seulamat 'oh geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, beujeuet keu asoe syeuruga. Mi ayah nyang meutuwah, tapeugah u likot biôk seujarah Nabi. Nabi geutanyoe watèe manyak, nyan takeubah lé, tacok lé. Nyoe panitia bunoe geutelepon lôn geuyue peugah haba beunam 2 jeuem teungoh. Neumeudoa lôn beuseuhat malam nyoe, beu-ék lôn dong lagèe ka lôn kheun insya Allah ngon panitia. Leubeh jeuet kureueng bèk. Droeneuh na pakat 2 jeuem teungoh? Ha, pakat, pakat na éh leudom nyan. Ha, hai pakat-pakat deuh. Saboh-saboh gadôh. Nyan udeb lôn. Ka watèe Nabi mantong manyak, Nabi geutanyoe, igalak lé ureueng. Nyang mangat takeunang biôk keudeh mi, walaupun Nabi hana taeu, walaupun gob ureueng nyoe nyang kong-kong lam donya nyoe ka ipeuhina Nabi, nyang kong. Nyang keujeuet wajéb taboikot produk engkong nyan. Ha, nyoe ie nyoe singoh bèk bloe lé, nyoe kadang boh bèk, kadang bloe bèk taboh meuguzi. Sabab ka lheueh tabayeue. Ata neu nyang ata engkong nyan bèk bloe lé. Nyan wajéb sabab pakon, makin kong ekonomi jih, makin teuga diseurang umat Islam. Bela Islam huköm jih wajéb. Bela agama huköm jih wajéb. Igob kiban keuh. Nyan saboh-saboh rupiah sapat péng, sapat, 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 ngon dua, diganyang agama geutanyoe. Tapi jangan pernah mimpi mereka. Hebat that Abraha jameun beuh nyang seurang Ka'bah. Hana soe jaga, Allah jaga. Abu Talib, Abdul Talib hana geujaga sidroe. Teuntara Abraha nyan watèe dithé na meucok binatang yo keu jih. Binatang-binatang yo keu Abraha. Tetapi manakala jikarab tamong trok keu Nabi, kirém utusan, "Ya hôi Abdul Muttalib, Abu Syik Nabi." Ya kan? "Ya hôi Abu Syik Nabi," ipeugah haba. Geupeugah. Ipeugah lé Abraha ipakat gabong supaya rakyat selamat, kamu selamat, rakyatmu selamat. Ipakat gabong jih. Abdul Muttalib tidak demikian. Abdul Muttalib masih berbahagia, watèe nyan na teuntara-teuntara awaknyan nyang imé lé Abraha, nyang icueng unta gob, nyan nyang geuyue bayeue. Hai Abraha, ka jaga aneuk buah kah, ka berkeliaran di mana-mana, gasa tingkah mereka itu aneh-aneh, na nyang ka icueng unta-unta ureueng, beungéh Abraha. Maka sinyal geudrop lé Abdul Muttalib hana gèt dari Abraha. Maka lé Abdul Muttalib teungku geupeurintahkan rakyat, jak plueng meungungsi aneuk buah, aneuk meutuwah cucoe, jak mé keuduek likot bukét jih ka jak meungungsi. Musong, ya meunan. Maka Abdul Muttalib geujak mi geumat ranté Ka'bah. Geupeugah lé Abdul Muttalib, "Ya Allah, ubé na teumpat na po. Bét nyoe, rumoh nyoe ata Droen, ya Allah. Engkaulah yang pantas menjaganya." Geupulang bak Allah. Karena bak adat droe hai geujaga, maka geupulang bak Allah. Di geutanyoe nyoe mi, maka bantu dilée, bék ilée pulang bak Allah. Ya Allah, pulang bak Droeneuh, dumpeue pulang bak Allah. Tanyoe peubuet. Nyoe meunoe mi, keureuja ilée. Nyan Muslim Rohingya nyang tamong keunoe daerah droen, ka neubi bu, ka neutampông, nyan teumasok keureuja droen. Walaupun gob diusé deungon nyan keumanusiaan, karena ureueng Islam geuboh cinta bak ureueng Islam laén, hati ureueng mukmin geupeusaboh lé Allah. Nyan, geutanyoe ureueng mukmin, mi geutanyoe Muslim, kal jasadil wahid, lagée tuboh nyang saboh, sakét syara, sakét geutanyoe. Ipat Palestina diobok-obok dipoh Yahudi, dipoh syariat lé Yahudi, maka tanyoe wajéb peungét dan tabela meunurot keumampuan, keudeh hana mungken tajak tanyoe. Tapi takirém bantuan lé geutanyoe mi, nyan meunan bela syariat. Apalagi agama Allah Subhanahu wa Taala. Nabi diejek dan dihina dan berbagai. Maka lôn peugah bak aneuk-aneuk lôn, aneuk meutuwah uroe nyoe gob bebas berdakwah lewat dunia maya. Didiskreditkan Islam dan Nabi Muhammad, ipeugah Nabi Muhammad doyan perempuan, macam-macam. Nyang keujeuet aneuk mi hana bak dayah, ha, binasa mi. Binasa aneuk meutuwah, meunyoe hana neujok dayah. Singoh teumasok jih ureueng peulok Nabi Muhammad. Tapi ban ka ijak bak gurèe ka geupeurunoe, toh Allah, toh Nabi, toh agama. Toh syara, toh peudoman udép geupeurunoe lé gurèe. Maka peunteng that ayah berbagai masalah jak sikula, jak sikula laju. Tapi beuet hanjeuet keunoe, beuet hanjeuet tuwoe. Supaya mangat turi, meunyo hana turi han cinta, ubak hana cinta han bela. Meunan jih, phon meutaturi. Beuna alat turi. Peue alat turi? Ileumèe. Makna ilmu mutawi mustahil kita tahu tanpa ilmu. Maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Ileumèe tajak seutôt tajak mita. Deungon sengaja tajak mita. Bèk tajak preh-preh. Ileumèe jak u rumoh geutanyoe, jak mita ileumèe. Beumeusengaja, mak geubri pahala leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, gurèe meutuwah nyang ka tem seumeubeuet, walaupun na mak-mak lôn gampông nyang geupeubleuet mata aneuk miet, alif ba ta sa inni binni tinni anakum banakum tanakum abu tausi jaihaku daudi. Walaupun nyan keudeh seumeubeuet, na gurèe laén peurunoe Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Geupeufa Yasin gadeng tayong. Gurèe jih geupeurunoe phon, phon wujud atau ada na zat Tuhan dua kidam cit lam kana kon dilèe. Keu lhèe baqa beurangkajan hana tan lé di phon awai jih gan lam kana hingga akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits, nyang keupeuet hana saban po geutanyoe ngon peue jeuet. Teuma keulimong qiyamuhu binafsih, hana meuhajat po geutanyoe teumpat duek deungon teumpat éh. Teuma nyang keunam wahdaniyah, neumeusifeuet wajéb sidroe po geutanyoe bukon lhèe peuet. Mamandum ya Allah gurèe-gurèe lôn nyang tem peubeuet aneuk masyarakat, neubri rahmat donya akhirat ya Allah. Mi ayah nyang mulia nyang ulôn tuan muliakan, gurèe-gurèe meutuwah mandum. Nabi Muhammad nyang jitudoh lé awaknyan ramé meukawen, nyang lôn peugah beujeulaih. Nabi geutanyoe geubri keumampuan untuk menikahi 30 orang wanita lebih kurang. Geubri teunaga lé Allah lahé baten, geubri keusanggupan untuk menikahi 30 droe ureueng inong. Walau Nabi hana geumeunikah mandum, makna boleh bukan wajéb. Makna boleh kon wajéb. Maka Nabi hana geupeubuet mandum kon wajéb. Sabab jeuet. Oh peureulèe, pajan tapeubuet nyan? Meunyoe peureulèe. Maka pakon Nabi geumeukawen le that? Meunyoe ipeugah lé gob nak Muhammad nyan doyan perempuan, neujaweueb hai aneuk lôn nyang muda-muda lewat Twitter, Instagram, YouTube, apa saja fasilitas yang anda miliki di handphone anda. Jaweueb, Nabi rata-rata geumeukawen ngon janda. Pakon? Aneuk-aneuk bak inong meutuwah nyan, yah jih adalah ureueng-ureueng syahid lam prang bak bela agama. Meunyoe han geumeukawen lé Nabi, aneuk nyan mi meutuwah hana soe lé keu yah hana lé. Seudeh ureueng inong hana lé ayah aneuk miet. Maka até geupakat muprang awak laén hai tem, ikheun lé ureueng bèk kajak bantu agama, agama Muhammad. Meunyoe maté kah inong kah tinggai aneuk deuek droe hana ayah ilée, maka Nabi geutempuh cara nyoe, geumeukawenlah ngon ureueng-ureueng inong teuseubut. Na ureueng inong malah mi han geutem jok jaroe. Artinya, muphom jih adalah han geutem meunikah ngon Nabi. Pakon? Malée ganya agak tuha, ka tuha. Ramé aneuk miet gasien kurang cantik dibanding nyang laén. Oh, geubandeng droe ngon Rasulullah, Rasulullah ganteng that. Tapi kurang-kurang cantik inong Nabi kon maksud jih ureueng hana lagak kon. Geubandeng ngon Nabi, Nabi ganteng that-that, subhanallah. Maka han bèk ngon lôn ya Rasulullah, lôn tuan malée pakon? Hana sipada, nyang keu basa geutanyoe. Hana sipadan Muhammad meutuwah. Hana cocok, manyang that droen meuyueb lôn. Mulia that droen Muhammad, ganteng that droen Muhammad. Nabi tetap menikahi perempuan tersebut. Kana aneuk miet-miet. Nyoe beujeuet jaweueb lé aneuk-aneuk tanyoe. Bèk ya tamah nyoe jih. Bèk dia like lé jih. Hana peue sapeue like. Nyoe meunoe mi ayah berbahagia. Cuman Aisyah nyang peurawan. Khadijah, Khadijah yôh gohlom meukeuluwarga ngon Nabi ka lheueh meukawen ngon dua boh suami. Na aneuk leubeh kureueng lhèe boh aneuk yatim geupeutimang han lé meunikah. Pakon han lé meunikah? Seolah-olah na geutham lé Allah, Khadijah ka sép nyan lakoe. Ka sép nyan suami, han jeuet meunikah lé. Karena suatu saat nanti pasti ada datang seorang pemuda yang akan menjamin kehidupanmu dunia wal akhirah bahagia. Maka ka sép nyan, peue bukti, peue dali, ramé that ureueng nyang lamar, teutap tulak. Padahai ureueng jak lamar kon ureueng-ureueng biasa mi. Aneuk muda ramé trok bak Khadijah. Aneuk muda trok. Remaja ting-ting trok bak janda. Pakon, enti kalon janda nyan na gadis laén, payah icok janda ikeubah gadis. Gleh, lagak, hana sombong, kaya, ramah tamah, peumurah, ureueng inong lam gampông nyang deuk-deuk. Ci geuhimbau lé Khadijah, "Ibu, meuseu aneuk miet deuk, neumé u rumoh bèk seugan-seugan beuh, neubi makanan keudéh u rumoh. Jok, jak ju u rumoh, peue na mudah, silakan." Tiep-tiep uroe laju lagèe nyan. Makin galak ureueng nyoe. Tapi soe-soe na trok geulakèe meu'ah, geulakèe meu'ah. Walaupun beliau sangat cantik, meusé trok ureueng agak kéré biôk, teutap geupeumulia. Hantom geukheun lé Khadijah, "Nyan dum gata teuh lamar lôn. Peue hana kaca rumoh ngon lôn droe? Kubang-kubang keupeue hana?" Hana iteubiet tutoe nyan bak Khadijah. Bak geutanyoe uroe nyoe kadang na, bak Khadijah hana. Soe na trok peumulia nyang muda-muda, nyang muda-muda, ladôm jih kheun, "Boh peue ka karab that ngon janda nyan lé, aneuk gadis tu." Hana geuteupeue abéh ka. Peue na teupeue abéh ka? Keupeue gadis? Teutap meukawen ka janda. Ihe nyan gadis, teutap kon. Leubeh gèt tameukawen ngon janda, ka pasti janda. Nya, meunyo ngon janda pasti janda. Meunyo rôh gadis tapi janda, nyan kon ka meuramah nyan. Lagèe taboh u krueng jeulamé. Nyang keuh meusunoe ngon janda meutuah. Teumasok mi ka jeulaih-jeulaih. Abu Sufyan bin Harb pernah jak lamar. Jak lamar Khadijah. Uqbah bin Abu Mu'aith nyan tokoh hebat that, jak lamar Khadijah. Mamandum teungku teutulak. Nan teusoe sidroe teuk jak. Nan teusoe. Soe kheun geuchik nyoe? Peue na geuchik masa nyan? Nan teusoe sidroe teuk jak. Droe geuh. Ureueng paleng paléh. Abu Jahal. Abu Jahal. Nyang mak oh nyan na jak keunan na. Walaupun ié-ié na jak keunan na, mak oh nyan. Meuramah hai. Kon cukôp paléh Abu Jahal teungku. Paléh that Abu Jahal nyan. Bodoh dia tu. Jahlun dalam bahasa Arab artinya bodoh. Abu Jahal bapak bodoh. Ya, the stupid father. Ayah yang paling bangai nyang keji. Bangai kiban? Kon bangai donya. Hana bangai donya jih. Dia tidak mau menerima kebenaran agama, makanya dikatakan jahal. Bodoh. Hai tueng kebenaran. Meunyoe donya hebat that jih, ekonomi nyan, nyan pasar Ukadz. Ureueng-ureueng nyan watèe ka na pasar Ukadz, teungku, ka na pasar jih, pusat perbelanjaan, tempat shopping nyang keunan awak nyoe lawét nyoe. Awak nyan ka hayeue maju, ka maju awai, tapi kebenaran hai teurimong, maka kheun jahal. Abu bodoh. Pane bangai Abu Jahal jih, atra gob atra jih. Masa ureueng bangai meunan atra gob atra jih? Nyang biasa meunyoe tanyoe bangai, atra tanyoe jeuet keu atra gob. Nyoe kon di Abu Jahal, atra gob atra jih. Atra jih jeuet keu atra jih. Inong-inong gob inong jih, inong jih jeuet keu inong jih. Pane bangai ureueng nyang meunan. Tapi hai tueng kebenaran, itulah katanya, maka jadi itu bodoh. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ijak jih bak rumoh Siti Khadijah. Pede that beliau. Kheun lé Abu Jahal, nyoe meunyoe ngon kèe han tem, ngon soe jeuet keuneuk tem. Pede that. Trok bak rumoh Abu Jahal payah woe. Oh, bak rumoh Khadijah. Na beungèh ureueng, hai jeuet peulahé beungèh. Pakon? Karena sikap menolak Khadijah lembut that. Nyang geujak nyoe lôn peurunoe aneuk-aneuk lôn nyang dara-dara nyang cantik manis di Kuala Buok Meurasaha. Meusé di gata neujak lamar lé aneuk agam hana meukeunong meunurot gata, tolaklah dengan bahasa yang bagus, bék sampai beungéh gob, bék deuh sombong lé. Bak tanyoe memang meurasa hana wajar di lamar nyoe. Bék dateng lagi, "Ka beuhe that gob lamar lôn, peue lé ka keujeuet meunan kah?" Kok beungéh teuh keu gob. Perempuan itu berhak dicintai oleh lelaki. Lelaki bisa juga ditolak cintanya oleh perempuan. Nyan meunan beumuphom. Bék bang ka inti meuneugok, ka ingat beuh, keu kèe bék, keu gob bék. Nyan lagu bangai teuh malam beungoh. Malam beungoh yub brok udeb. Teubiet-teubiet u luwa lah. Bék jra neugoe. Hai tem wajar, tapi syarat aneuk inong, enteuk han tatem neuk meutuwah boh até, jangan jawab dengan kesombongan. Meuseu na aneuk agam pede that jih tanyong bak gata, "Dek, dong sa abang na peue keuneuk tanyong?" "Peue nan, Bang?" Tapi jaga jarak lagèe peurintah ureueng. Agama ka awai ka geupeugah jaga jarak. Ideh aneuk inong, nampak tanyong. Inong tukui. Ah, lôn minat that dek. Neuk lamar droe keuh. Man meunyoe kira-kira bak droe keuh jeuet, lôn kirém utosan. Man meuhan jeuet, kah keudua mantong na teupeue, bék peugah-peugah bagoe droe meutuwah, payah kuweh gampông. Ijaweueb lé aneuk inong, "Alhamdulillah. Terima kasih, Bang. Seunang that lôn uroe nyoe. Berarti lôn na cit perhatian droeneuh. Ah, apa salahnya droeneuh ureueng agam, lôn ureueng inong? Silakan jok, Bang. Semoga Allah ridhai keinginan kita. Assalamualaikum." Beurangkat ju. Nyan ka saboh. Saboh peukara teuk hai teuh. Han jeuet jaweueb cit sombong. Terima kasih, Bang, bahwa droen tem duek-duek ikeue-keue meunasah na neungieng-ngieng di lôn. Tem lewat bak jalan na neupeurhatikan lôn. Terima kasih. Seunang that lôn deungoe, berarti ka sidroe lé ureueng galak keu lôn. Nyang na lôn teupeue lôn. Sebenarnya abang cit paih that dua teuh, sabab droeneuh agam, lôn inong, sabab droe kon lesbian dua teuh. Tapi, asai ka pakai tapi, nyan tem agam ka jeuet mundur begitu. Asai ka pakai tapi ka masalah biasa. Tapi, geupeugah lé abi rumoh, ilôn tamat SMA nyoe geuyue sambong kuliah, Bang. Nyang ka jalan hai tem. Masa agam nyoe kureueng IQ bacut, i antina paneuk. Hana peue deh, berarti ka carông lom ka kupreh. Nanti sinang nyoe ka brat that, Bang. Nyang keu geupeugah lé ayah lôn, nanti ka tamat kuliah. Han geubri meukawen ilée. Pakon? Geuyue beuet lé meu-8 thon Samalanga. Tamat SMA, tamat kuliah, tamat 8 thon. Isi agam nyoe tuwoe tamah-tamah, ya. Hana peue dek, berarti donya na, akhirat na, tena aneuk tanyoe na soe peubuet. Iji kan? Nyang keu geupeugah lé abi lôn, teuwoe jak beuet han jeuet meukawen laju, seumeubeuet 8 thon treuk. Nyang pun na reuncana tapreh cit. Peue ka tuwoe tatamah-tamah umu. Tameukawen sabe-sabe tuan, tina ni miet meusigoe taeu meulhèe teuh. Kon meunan ni. Nyan kai tula, kai tula adoe meutuah. Meunyoe ureueng tem, walaupun peugah lé ayah jih, tamat SMA, jak kuliah, han jeuet meukawen. Na bahasa bak ninoe. Nyang keuh bang, hai ayah meunoe peugah, tapi ka hana peue ka jeuet atoe bang. Nyan tanda iték. Tapi maksud lôn neupeugah bak aneuk lôn nyang inong-inong dara meutuah, beumeuteumé suami di adoe meutuah nyang peubahgia gata donya akhirat, bèk sagai sombong adoe. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh, buanglah jauh-jauh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Janganlah suka sombong. Hadirin yang berbahagia, dek na ureueng Islam ureueng benci terhadap kesombongan ureueng Perancis nyang jipeuhina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn peuingat bak droeneuh, ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah, siapa pun nyan han hina. Apalagi yang dimuliakan itu Rasul Allah. Ureuëng nyang ka geupinah lé Allah han mulia. Toh contoh, Abu Lahab, pai nyoe. Halo. Abu Lahab dan Abu Jahal CS, pai nyoe. Karun pat, Haman pat, Ubay bin Khalaf pat, Umayyah bin Khalaf di mana? Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh dipinah agama Allah, menghina kebenaran, di mana posisi mereka hari ini? Tapi dipeuhina Nabi Muhammad teungku karena geupeumulia lé Allah, han ék dipeuhina sampai kiamat donya. Deb na treb jiôh ngon tanyoe malam nyoe, walaupun dalam suasana lagée nyoe, suasana pandemi yang memang kadang-kadang ureuëng mantong khawatir terhadap penyakit COVID dan sebagainya, tapi droeneuh punya keberanian atas dorongan iman kepada Allah, neurayakan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga neubalah di dunia dan akhirat oleh Allah. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Abdul Muthalib ni bangga na cucoe lagée Nabi Muhammad. Karena hari-hari enteuk lewat rot-rot jalan, rot-rot jurông, ikheun lé ureuëng, "Muhammad Al-Amin singgah di rumoh lé aneuk." Ureuëng-ureuëng kota Mekah galak that keu Muhammad. Tapi aneuk, terutama ibu-ibu, karena meusiuroe meusidroe maha meusaboh masalah tidak pernah terjadi, hana pernah trok ureuëng nyang meungadu Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, cucoe gata Muhammad dipeuplueng kurma lôn saboh umpah." Ndak ada. Tapi kadang-kadang uroe nyoe aneuk tanyoe na meunan mi meutuah, tanyoe neuheun dan panen na. Muloh gob peuleueh, teungoh malam aneuk tanyoe ka ipuwoe muloh u rumoh. Ka tatanyong aneuk meutuah, pane neuheun, yah ka hana neuheun, abu syik ka hana neuheun, nek tu ka hana neuheun, lôn hana neuheun, pane muloh neuheun. Periksa supaya bék meuulang katanya. Ata geubri lé Pak Geuchik. Ah, ayah, beutôi na? Empat lumboi Pak Geuchik telepon. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Ah, teungoh-teungoh malam." "Pakon?" "Si agam ipuwoe muloh lé aboh, ipeugah dalam bi." "Nyo, ata lôn tuan jok." Aman. Nyan meunan taperiksa. Nyoe poh 3 malam ipuwoe honda u rumoh. Soe buka kapela poh 3? Abdul Muthalib ni watée geuwoe cucoe han tom pernah ureuëng jisusul lé likot. Nyan cucoe gata. Peue? Kaméng lôn gadôh lé aboh. Dah, dah. Kon meuganyan dari yah hana pernah keujadian. Dan hana pernah trok sidroe ureuëng chik geulapor bahwa, "Hai Abdul Muthalib, nyan aneuk gata Abdullah nyang ganteng nyan." Peue teuma? Aneuk lôn dua uroe dua malam imé beureuga hana ipuwoe. Dah ada. Cukup ganteng yah Nabi. Ganteng that mi. Kon haba dongeng singoh, tameudoa bak Allah beujeuet asoe juga, tateumé eu mandum nyan. Hana cilek-cilek ganteng. Ganteng tanyoe ureuëng nyan sipeue ganteng, laén ganteng. Lagak idong, nyoe bai beungai-beungai. Idong teuh lagak sibak mancong. Igoe na jeulaih. Igoe dalam lagée cabang tu. Nyang mandum meunoe, mandum meutanyoe. Eunteuk kheun geutanyoe, ureuëng peugah droe. Supaya bék tanyong lé droe, hana payah tanyong lé jika peugah mandum. Kiban lé droe damir atau ganti geutanyoe dalam bahasa Aceh. Meunyoe geutanyoe, ureuëng peugah teulibat. Meunan phon kata ganti atau damir geutanyoe. Idong lagak, idong bereh. Mata teuhah rhit. Bang nyan dek geude makai geupie ko. Padahai kon jih biasa na. Idong lagak, mata bereh, igoe bereh. Sapai meujungkat di uli dayah. Pokoknya na kekurangan. Nyang mana maksud lôn deungon peugah. Oh, sapai beubereh. Tapak teuh raya that-that. Ukuran silop hana keudè. Payah peusan khusus. Teuhah meunan. Sipatu han teuh beugah jih teuhah meunan. Teutap runcing ujong. Hanjeuet sot sipatu dia beukah peue-peue na. Sidroe inong cantik that, imo lagée khém ruméh, galak ureuëng duek. Eunteuk imo hana pat, eunteuk peugah haba hana pat, gasa su. Hom jak dek, kujaweueb kudeh. Ya, lheueh goe teuma nyang meuninggai goe. Maksud jih meunoe hana nya meunan até meureubagai nyang keujeuet. Bék andalkan mamandum beuditôb lé akhlak nyang muli, hana guna Romantis tari, meunyoe budi peukeurti gata hana mulia, dicaci maki, diupat cerca, bang mantong uroe. Karena akai geutanyoe rugoe masyarakat ubena, karena dengki dalam até, iri sabe tapeulara, akhlak gata hana terpuji, geubenci dalam agama. Akai teupeugah manusia yang berbahagia. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, cerita bunoe biak nama. Ka lheueh mi geupujoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sombong that Abrahah mi. Anco mi, meuledak. Angoh geupeuteun teuntra-teuntra Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe dikeuneuk jak ganyang Islam. Ketika Islam sudah dianut oleh semua bangsa di dunia. Pakriban perkembangan Islam di luwa nanggroe tu. Walaupun nanggroe-nanggroe nyang teumasok nanggroe jih sendiri, karena ureueng Islam. Di Demak, nanggroe nyang karikatur Nabi Muhammad. Isinan na Muslim teungku. Terutama Muslim, isinan na Muslim ureueng Palestin. Ureueng Syria, Indonesia, orang Pakistan, nyang di Denmark, di Eropa. Di Belanda juga demikian, di Jerman, dum ureueng tamong Islam. Na meuseujid di Jerman, ada suara azan di Jerman. Pakon uroe nyoe suara azan di Jerman teungku hanjeuet deuh lé u luwa. Awai-awai zaman bagian nyan sumik keudéh u luwa. Tapi dudoe karena ramé ureueng tamong Islam teudeungoe suara azan nyang jeuet muazin, peureulée suara beulagak, beunyaring, meunarik hati manusia. Maka suara, maka pahala kepada suara muazin akan geubayeue lé Allah Taala sesuai dengan kemampuan suaranya. Nyang mana ureueng syik nyang berbahagia. Maka dudoe lé pemerintah Jerman ditôb meuseujid. Ditôb peue? Suara mic gak bisa keluar di dalam. Di Hamburg, lôn kalon di masjid Hamburg, di Jerman. Nyoe kon haba dongeng mi, haba peugah na jak. Lôn kalon di Jerman, di Hamburg, na suara azan, tapi di dalam. Demikian juga di Denmark. Di Australia, Australia dengan bagian thon nyang ka likot. Lôn tuan dengan kehendak Allah, undangan komunitas ureueng Aceh di Australia. Lôn tuan sampaikan ceramah di Australia. Lôn tuan peureukeuen, lôn sampaikan khutubah Jumat bak komunitas bangsa Indonesia di Australia. Lôn kalon meuseujid nyang rayeuk ata ureueng Libanon. Di mana-mana Islam sekarang berkembang. Hana putai akhirat. Ramé ureueng Islam. Agama Allah akan geujaga lé Allah Subhanahu wa Taala. Saboh ayat malam nyoe mi dipalsukan. Malam nyoe laju na umat Islam nyang teupeue makna Allah Subhanahu wa Taala, "Wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya Quran nyan kamoe jaga. Geujaga lé Allah Subhanahu wa Taala. Namun meunyoe meunan hana payah rhot tanyoe Teungku Yusri. Beurôh beuna andil geutanyoe. Singoh geutanyong lé Allah di akhirat, ketika agama saya diobok-obok, watée dipeuhina-hina agama lôn di donya, ikah pat keuh? Geutanyong lé Allah. Pat kah watée nyan? Peue na teumasok ureueng pulop bola lam got droe? Nyan singoh mi beuna geutanyoe sinan. Kon dalam arti Allah leumoh, Allah hana leumoh. Meunyoe hana leumoh, keupeue jeuet geuyue bak geutanyoe? Ini bentuk perintah, artinya ingin dinilai ketaatan. Seumaté Tuhan. Allah tidak bermakna geupeujeuet geutanyoe karena Allah tidak sanggup dalam kesendirian. Allah Maha Kuasa atas segala-galanya. Geupeujeuet geutanyoe untuk geuuji lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon dek bantu Allah, dek kheun, bantulah agama Allah. Ansang Allah gaséh kon. Droe ada tabantu nyan. Tengok pulang. Nyang kata-kata. Siribèe malam nyan keu meuseujid kan? Nampak balasan. 10 ribèe, 100 ribèe, 700 ribèe. Nyang meunan. Nyang tameuseudeukah malam nyoe, 1.000, 2.000, na 5.000, na 10.000 lam kawan. Lôn hana lôn mi, na nyang 100.000 bisa jadi. Singoh peuleumah lé Allah, nyoe kata-kata, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Nampak mi ata droe malam nyoe. Sumbangan hamba Allah malam nyoe 970.000 rupiah. Alhamdulillah, terima kasih. Semoga Allah geubalah di dunia dan geubalah di akhirat. Di akhirat leubeh le mi. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Biji ditanam akan manjadi tujuh tangkai 100 biji. Pakriban balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menarik hati ureuëng dum, teumasok Khadijah. Maka jadehlah Khadijah neumeukawen ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tidak pernah bertujuan untuk peugét Nabi Muhammad peue na galak Khadijah, kon. Karena gaya ureuëng kaya jeuet seuwenang-wenang, kon, peue cit. Nyang na bak gobnyan harta benda, kekayaan dan sebagainya, tapi le nyang hana bak gobnyan. Nyang na bak pemuda laén, gagah, perkasa, ganteng dan sebagainya, harta benda, tapi ada yang tidak ada pada mereka, ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kejujuran, akhlakul karimah hana bak laén. Maka Khadijah bersedia dan hadirin berbahagia menjadi pendamping Nabi. Pada dasarnya memang Khadijah nyang galak that keu Nabi Muhammad. Keudroe memang ka geumeukawen dua geuh. Watée ka udeb dua geuh, kheun lé Khadijah, "Muhammad, droen suami lôn, mulai saat nyoe lôn hana lé. Lôn teubiet u luwa rumoh lôn jak uroe dagang, lôn khadam droeneuh suami lôn. Lôn akan lôn teubiet u luwa rumoh jika na restu dan izin dari droen, bersama droen lôn jak. Selain itu, saya di rumah." Ma aneuk-aneuk yatim lam gampông mantong lagée biasa, lagée biasa mantong aneuk yatim gampông. Aneuk meudoa keunoe tamong, tamong pajoh keu ureuëng muda-muda, lagée baroesa-baroesa kon. Geukalon lé Nabi, geujok keu peujuangan luar biasa sampai pernah malée Nabi. Malée mi meudoa tahe geuduek Nabi geujak Khadijah geutanyong, "Muhammad, kenapa engkau? Apakah kamu sakit?" "Hana, Khadijah." "Pakon cit meudoa lagée nyan?" "Lôn malée, Khadijah." "Pakon malée?" "Malée lôn, Khadijah, kareuna le that abéh péng droeneuh dalam peujuangan." "Muhammad, harta nyan kon ata lôn, ata Allah. Harta lôn, harta droen milik kita bersama, ata lôn, ata droen, ata droen, ata lôn. Itu belum seberapa nyawa Muhammad meutuah kugadée bak agama nyoe." Nyang keumeunan tauladan menjadi uswatun hasanah bak udeb geutanyoe mi, droeneuh ureuëng syiek lôn nyang inong-inong. Adék-adék lôn nyang baru saja melangsungkan perkawinan adoe meutuah, udeb beugét ngon suami. Suami nyang mita raseuki keu gata, keu aneuk. Óh hana lé pangkai, bék payah lakée, meunyoe na meuh peutaba. Asai neukalon kon jak boh bak cit ka jeuet. Nyan meunan, nyoe pat cok bang, pakon tahe-tahe that cok bang lôn, alah adék meutuah pangkai ka abéh lom. Neuteupeue lakoe neuh, neuturi lakoe neuh kon ureuëng judi, kon ureuëng boh péng sia-sia, dan bukan pemalas, kon ureuëng beuo cit ureuëng mita raseuki. Tapi manakala hana geubri lé Allah, ya kita pasrah, tawakal ala Allah. Maka jangankan pernah, bék payah jak lakée. Abang, meunyoe peureulée keu pangkai, meuh nyang neubloe uroe nyan 20 manyam, peusen 10, neucok, nyang ka tadroe lôn keubah sagai. Nyan meunan ureuëng inong nyang seunang até, maka nyan kheun sigét-gét ureuëng inong. Geupeugah lé Nabi, hadirin berbahagia, "Khairun nisa allati idza nazarta ilaiha asarratka." Sigét-gét ureuëng inong adalah ureuëng inong nyang watée tawoe gata u rumoh, tangieng até ureuëng inong gata, menyenangkan hati anda. Seunang até takalon ureuëng inong. Watée Nabi geuwoe u rumoh, geukalon Khadijah, seunang até Nabi, seunyum Khadijah. Sampai-sampai mi hana sapeue na lé, mantong seunyum. Sampai-sampai miskin luar biasa. Geubi nen keu aneuk geuh, keu Fatimah mi, geubi susu keu aneuk, geugendong Fatimah, geubi susu keu Fatimah lé Khadijah. Karena kemiskinan beliau, kon lé susu iteubiet, tetapi darahlah yang keluar. Darah iteubiet mi meutuah yang berbahagia. Tapi Khadijah hana pernah geudeuet-deuet Nabi. Hana pernah geukheun, "Muhammad, nyang gara-gara lôn kawin ngon droeneuh, kiban meutem paneng muka." Hana bahasa nyan bak Khadijah. "Kiban kalon ka kumeukawen ngon droe, ka dihina lôn lé masyarakat. Bajée kiban mama nyang peuke ureuëng sakét. Ureuëng nyan kalon deb na meutampai bajée." 84 tambalan bajée Khadijah. Hadirin berbahagia. Tapi beliau tidak pernah, hana pernah beungéh kepada suami. Nyoe keu nyoe mi nyang geupeubahagia lé Allah Khadijah ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang berbahagia, watée geupeurunoe peurumoh, peurumoh seugan mengikuti, pakon ureuëng peurunoe bérée that. Ban geuyue seumayang, beliau adalah orang yang melakukan salat dengan benar. Maka jaroe peurunoe teupat. Nyoe meuah, ya. Meuseu droe meunan cit. Ban keu manök, "Neuk, boh até." "Na lôn, Ayah." "Seumayang, neuk." Walaupun hana ipeubuet laju jih seugan, hana jipantah pagar droeneuh nyang neumiyueb nyan ureuëng seumayang, ureuëng ibadat. Teutapi meunyoe tanyoe hantom bée taseumayang, tajak lét-lét aneuk u meunasah atau meuseujid, nyan payah. Tapeumanoe guda sabe, ureuëng po guda hantom manoe. Ban neupeugah meunoe ka seumayang, ka brat that beuh até. Ma meunyoe hana kiban yah, tamong nuraka. Sira iplueng ikeu lé aneuk, hana peue yah bang teumpat. Nyang geuham rasa Rasulullah bang geupeugah, "Berseudeukahlah di jalan Allah Subhanahu wa Taala." Bina harta kerja habéh. Nyang mana? Salat kamu sebelum kamu disalatkan. Rasulullah ureuëng nyang rajin salat. Bukan hanya wajib jih, ka biasa. Puasalah kalian puasa sunat, bék hanya puasa wajib mantong. Senin Kamis rutin puasa Rasulullah. Berhasil beliau. Orang melakukan kebenaran mestinya benar supaya berwibawa putra na geupeugah. Nyang meunan mi lam rumoh tangga. Khadijah ék geudidik aneuk-aneuk karena bimbingan Rasulullah. Ali tinggai saja Rasulullah watée manyak. Maka soe Ali kemudian menjadi manusia pintar. Jeuet keu ureuëng paleng carông Saidina Ali. Pakon manyak kon saja Nabi tinggai. Peue sabab, peue hubungan Khadijah, Ali tinggai sajan, Ali tinggai sajan Nabi Muhammad? Karena watée manyak Nabi, watée ka meuninggai Abdul Muthalib, Nabi geutanyoe geuasoh lé Abu Thalib. Abu Thalib adalah ayah daripada Saidina Ali karramallahu wajhah. Watée Nabi udeb ka agak mapan, ka geumeukeuluwarga deungon Khadijah, beulanja ka na, maka geumupakat ngon Abbas. "Abbas, Abu Thalib syarat tanyoe, nyoe ekonomi morat-marit, beutôi. Tapi beliau banyak anak kan? Nyoe. Tapeuyok beuban beu jeuet, kiban tapeuyok beuban. Tacok aneuk miet saboh-saboh tapeutimang lé geutanyoe, mangat kureueng beuban beu. Cocok." Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad neucok Saidina Ali, maka tinggai saja Nabi, maka Abbas mengambil Ja'far bin Abi Thalib. Nyang meunan cara kerja. Karena udeb saja Nabi, kerap sekali wahyu yang turun, kembali Nabi geubacakan ikeue Saidina Ali. Maka Saidina Ali terdidik dengan wahyu Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga taat, rajin, carông. Sehingga bak saboh watée neukheun lé Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn nyoe adalah gudang iéleumé, kota ilmu, sementara Ali adalah pintunya ilmu. Kaum Khawarij beungéh deungoe. Ikheun lé kaum Khawarij, "Nyang ko Aba Muhammad ya beuna-beuna, ya peuleubeh-leubeh Ali, bupane nyang ka hayeue that Ali. Jak tates ya." Ya meurumpok kaum Khawarij, ya meurumpok ngon Saidina Ali, ya tes. Ya tes iéleumé. Nyang keujeuet tes-tes teungku nyan ka na jameun kan. Nyang keujeuet lam balée di seumeubeuet, meuti na ureuëng teumanyong, ben pike ureuëng teumanyong nyan sabe-sabe peureulée iéleumé. Na nyang jeuet ureuëng teumanyong peureulée beulinteung gaki u langét teungku. Ubé jeuet geujaweueb. Tapi nyan ka jareueng teujadi hadirin berbahagia, kan? Jadi, ban ijak kaum Khawarij meurumpok Saidina Ali, ya buktikan geukheun lé Nabi, "Wa Aliyun babuha." "Ali, kami mau tanya." "Nah, silakan." Keuneuk teumanyong, "Tanyong laju, peue tatanyong?" "Ali, lôn keuneuk tanyong meunoe. Soe mulia iéleumé ngon hareuta?" "Mulia iéleumé." "Peue alasan?" "Alasan meunoe, iéleumé mungken le memberi syafaat. Hareuta, kok trép geupeuriksa ureuëng droe." Hai dipeudeng lé. Lakée di miam na. Bukan teubiet deng lé ngon. Ka lheueh deng ka lheueh. Man, tuan. Ha, ka lheueh deng ka lheueh jaweueb. Man ka lheueh. Ha, hana teupeue teuma lé keu peue lheueh. Ata nyang lewat ka, ita mau laén. Ali lôn keuneuk teumanyong. Jeuet. Ali soe beureh, soe peunteng, soe mulia iéleumé ngon hareuta? Mulia hareuta. Peue alasan? Al-ilmu, mulia ilmu. Ngon hareuta mulia ilmu. Peue alasan? Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Iéleumé jaga gata, hareuta pih jaga lé gata. Nyan cit. Teubiet aju. Manda ureuëng nyang soe keuneuk keu. Musém campli 80 ribée sikilo teungku. Ureuëng po campli, ladeueng campli pih hai. Kon boh ipot, bak ipot. Ranjang mewah i rumoh, lam mumong pih hai. Jilai-jilai. Nyoe keu nyoe malét nyoe ngon nanggroe luwa Teungku meutuah. Ya, meunan. Na sit nanggroe na gata nyang nyoe-nyoe jih. Meunyoe agama Teungku punya ileumèe, meunyoe agama teutap Islam. Hana laén. Inna dina indallah Islam. Ajaran tanyoe peubuet lé gob, nyoe keuneuk peugah, hai peubuet lé gob. Pat na contoh, meunoe. Bak saboh malam. Poh 11 malam waktu Indonesia bagian Eropa. Nyan bukan dongeng kan? Nyoe peugah perbandingan. Kamoe berangkat dari Denmark menuju Belanda. Jadi, lheueh diskusi agama, lôn tuan lheueh dialog agama ngon masyarakat tanyoe di Denmark, di kota Hjørring, berangkatlah u Belanda. Poh 11 malam. Lam perjalanan, na ureueng meukat, lagèe bak tanyoe meuseujid, meukat EO, meunan, meukat boh apa, meunan lah bak jalan na sit gob ini. Jadi nyang aneh, hana ureueng po. Man bak soe tabloe? Tabloe inan laju. Bak droe tabloe, bak boh apa? Bloe bak jih, timang na cing inan, peuduek péng, meunyoe payah keumbali, cok laju péng keumbali inan. Han gata. Maka cukup brat malée deungon dia dulu. Ureueng po keudè diikat, keudè sungkét. Karena ajaran tanyoe peubuet lé gob. Nyan masalah. Itu nyang kadang-kadang nyang sibuk ureueng meukat deungon péng tajok, ilakèe rukok bangkong na keumbali lom. Kan tajok. Kiban bagah ulèe awak nyoe. Pajan tajok péng kata, "Hayan kon péng lôn." Kiban tam dawa tanyoe 12 droe ureueng muda. Oleh lôn kalon di Australia mi. Aneuk inong aneuk agam cubang teuwai pula. Nyan lôn jak eu, han lôn preh ipeugah lé awak nyan. Lôn eu. Meusajan lôn kalon. Aneuk inong aneuk agam teuh sikula cubang. Hai gob, nyan nanggroe kafé. Awai lheueh aneuk inong lé sampai siteungoh jeuem leubeh keudeh. Ka habéh muwoe-woe mi keureta meudua aneuk inong, baru lheueh aneuk agam. Itanyoe meutindeh hidup nanggroe mi syariat. Lakoe kon sapeue kon meunoe likot. Putôh kulét pruet digét. Nyang geujok geubi bala deungon, geubi bala lagèe nyang beugabu-gabu theun yue beusapo. Nyan hana sibak binéh pandé, oh, lagèe bali meuga. Puka. Nyan lôn kalon. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki sifat-sifat yang sangat luar biasa. Neupeugah lé Nabi, meunyoe peureulèe tanyoe tamong, insya Allah akan bertemu dalam syurga Allah. Na padum-padum boh langkah nyang peureulèe takeureuja. Ya, putra, ya, sikap Nabi, beliau selalu berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Nyoe akhlak. Lam prang beda deungon di peurintah. Di laén. Na pernah Yahudi tukang rudah ie babah ateueh Nabi. Asai lewat Nabi, cit ka beutôk ijin nyan. Maka bèk taikot-ikot lé tanyoe. Jameun keu na teumeunan ureueng, meusé na lewat sidroe ureueng inong, hai kalon lagèe nyan, cit ka beutôk. Pah, rudah ie babah. Isok bajèe mirah, gobnyan han teungeut malam. Tutong teuh uroe nyoe, peue urosan jak keu gob. Hai teurimong lé bumoe akai. Tai tanyoe meunoe neubuat sai ka susah gob, ka gob seunang di tanyoe. Meunoe sigoe jih, Ibu. Nah, kan? Meusé na ureueng teunak-teunak droe, neukheun keudroe, neujak ju keue kan? Ah, meunoe dong. Beuruméh dong. Neukalon geuh nyan, 15 minèt ka maté geuh nyan. Ya kan? Neucité neudeungoe meusé na ureueng teunak dong, mu-WhatsApp tu, ya baba kan? Datang jong no, santai. Ya, kam pikiran keudroe, teukam pikiran tu. Ka keudeh udah, peue keudeh? Lôn deungoe droeneuh. Ah, neuteunak aju, peue-peue na galak droeneuh keu laju. Teuka habéh lagèe idin. Nyang meunan na peulaku ureueng nyan. Sabab meunyoe neujaweueb, ijai lom gobnyan macam na bahan keu lheueh keubahan. Cit ureueng meucam manyak kon. Ha, meunan kan? Si tiga meunan. Jadi Nabi tidak berbuat jahat terhadap orang yang berbuat jahat kepada beliau. Yahudi nyang ruda-ruda ia bah keu Nabi bunoe. Watèe geudeungoe sakét di Nabi deungon cubang, geujak suleueng makan han. Meunyoe roh tanyoe kan tapak tasuleueng. Hai tanyoe umat jih lagèe nyoe teungku, kan? Nyan dia tulông. Ha, kalau ureueng kheun tu. Malah tanyoe ureueng nyoe meuseu gob berbuat jahat keu tanyoe, taberbuat baik keu jih. Ikheun bangai dilèe gob. Kok bangai kok kah? Kiban jih kah, kah kiban keu jih. Kok bangai? Buka tulông ah, ureueng gulong kah? Hai bèk saban dua ngon jih. Kon bèk saban, cit bangai kah? Gobnyan nyang dong. Nyan Iblih ha, meulaku ureueng. Nabi berbuat baik, geujak suleueng makanan teungku meutuah keu Yahudi nyan. Jadi, oh geupeugah Nabi ka lheueh geupeubuet. Maka beliau menjadi contoh, maka geupeugah keu contoh lé Allah. Beliau itu contoh. Jadi, bukan memberi contoh, tapi gobnyan contoh. Nyang paleng payah kan menjadi contoh, Pak, kan? Meunyoe memberi contoh kan mudah, lagèe guru tuléh, "Buatlah seperti contoh." Ha, lagèe contoh nyan peugah. Itu contoh-contoh nyang mungkin kena. Tapi cobalah kita menjadi contoh, terutama bagi anak-anak. Tanyoe beujeuet contoh dalam ketaatan, bèk peubuet maksiat. Beumalèe sidroe yah lam rumoh tangga, hana geuseumayang. Hana geupuasa, tutut teuha aurat sidroe mak beumalèe ngon aneuk. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Na lhèe boh poin teuk ni. Insya Allah nyan jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Taala dalam pesan dakwah dalam rangka tapeumulia lahé Nabi malam nyoe. Ci neudeungoe beugöt. Ka siap? Ka siap? Yang pertama sekali adalah sil man qata'ak. Nyoe dak geupeubuet lé Nabi, sil man qata'ak. Artinya, hubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan ngon tanyoe, tasambong. Nyan insya Allah tamong syeuruga. Kon na tanyoe lam gampông meukoh-koh juba, eh? Ladôm doa, hai ka putôh doa neuh donya akhirat beuh, ka putôh. Maté kah kujak maté kèe pih bèk kèe aja. Nyang lé kitab toh meurumpok ho. Buka meunyoe meunan kiban sikap Teungku Yusri, meuseu meunan meunan, meuseu bak peugah, nyang maté kah han kujak maté kèe bak kujak. Meunyoe awai meuninggai kèe, neujak. Maka hai bijak. Nyang itam bak nyan, itam nyan, nyan maksiet nyang itam nyan. Hana tahan. Jak. Manji ka maté, ka maté maka jih saja. Bila boleh tu boleh peugah. Ka kujak. Walaupun ka tham, kujak. Na rencana dah. Nya babet dengan drone ke una. Ya kan? Mamaté tanyoe hai jak Teungku Yusri, itu urusan dia, urusan droeneuh jak. Hanya nyang geupeugah lé Nabi, nyang keujeuet meunoe meunyoe kheun ureueng awai, it is hard to say, easy to say but hard to do. Nyang kheun ureueng Aceh awai. Mudah peugah, kok payah keureuja, kok hék bak peubuet nyan. Meuninggai hana diundang, hana ijak meuteumé aneuk nyang meukawen kan. 5 buleuen keumudian trok undangan bak jih. Peue nyan, Mak? Undangan peukawen aneuk tho, ka bulan. Manggiban ijak. Nyang keudeungoe pike-pike peue kujak. Ni aja, na ijak bak tanyoe. Aneuk-aneuk paih. Rencana kujak aneuk ai, bèk rugoe bak beuet lagèe nyoe. Bila peuet-peuet ban ijak lé. Mampu aneuk. Ka aneuk seutui. Mudah-mudahan bèk meunan lah, nyang meunan kan? Tapi teuh hana taudép sabe-sabe ibu. Oh, tahu Allah baru menyesal, meuré-ré ie mata. Baru talakèe ampôn dosa bak Allah. Tanyoe ka lam kubu, pane nyan teumpat ampôn dosa ni, ini teumpat theun. Teumpat theun latui. Kon tinggai teuh, tinggai ulama sufi mantong geuklik. Geuklik geupeugah hai roh Allah, "Oh Tuhan, éh keuh patot keu lôn syeuruga. Tapi hana éh lôn teucukôp su-uem apui nuraka. Neutôb tobat lôn, oh Tuhan, neuamphon dosa. Kareuna Droeneuh nyang peuamphon dosa hamba." Ulama sufi. Kon tinggai tanyoe ulama sufi. Hari-hari ibadah, siang malam ibadah, le ibadah ngon geuistirahat. Tapi meungaku bak Allah, "Oh Tuhan, desya ulôn le that-that. Na dum anoe ateueh panté, neutueng tobat ya hadarat, yôh gohlom maté." Kaum muslimin yang berbahagia, yang kedua, yang kedua, geupeugah lé Nabi yang kedua dari poin lhèe nyan, "Wa a'ti man haramak," bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Hai bi keu geutanyoe, tabi keu jih. Hai bi keu geutanyoe, ka ipeuhareuem, tabi. Nyang keu nyan akhlak terpuji, Teungku. Ileumèe peureulèe tasampaikan, sabab lôn yakin lam kawan nyoe, nyoe na ureueng nyang ék peubuet lagèe lôn sampaikan. Ilmu tidak bisa disembunyikan. Na lam kawan nyang ék keureuja. Neuuseuha neulakèe keukuatan bak Allah. Ya Allah, neubi lôn beugöt akhlak. Sabab meunyoe brôk akhlak, han teumé tamong lam syeuruga. Syeuruga nyan teumpat ureueng-ureueng göt akhlak. Maka singoh meuhèk nyang mita Teungku Abu Lahab han teumé lam syeuruga. Nyan ijih na gak kai, trok maté na gak kai. Man tanyoe ho. Alèh ék na lam syeuruga. Aduh. Sabab meunyoe ka na lam syeuruga, hana keuseunangan, hana keumeunangan, hana keuteunangan, hana keunyamanan, keucuali lam syeuruga. Kiban ka dalam syeuruga, geupeugeurita lam Quran, dumpeue na mi. Bidadari lagak-lagak, tari-tari, keu ureueng inong geubi linto barô nyang ganteng-ganteng. Keu ureueng agam geubi dara barô nyang cantik-cantik, nyang beautiful. Sidroe ureueng agam geujok 70 droe, nyang geujak bèk gabuek ngon bidadari lam donya. Ada lagak-lagak dalam donya, peue inong droen, peue inong lôn, siapa pun. Daya tahan kecantikan kan pasti singkat. Ladôm ureueng, ureueng inong na itheun cantik saboh aneuk miet, ladôm dua boh aneuk miet, ladôm ka limong boh aneuk miet, mantong hi, mantong hi aneuk dara, na cit meunan, tapi jareueng-jareueng. Nyang le taeu saboh aneuk miet, ka hana jeulaih lé. Manoe ka boh. Teulewat jih ka lagèe biaya niem. Trok na dong trok bak ayat, beu sikat ikon ladôm. Peue sikat lom bak dewa kana po. Iya ureueng agam nanti ladôm kam tepek ka lagèe blue band ina hana sikat-sikat. Nisé paneuk panyang ham teumé koh. Siat sagai ganteng tanyong, siat kamoe bah kana aneuk miet, beureusokom gab geude geula han teuja, ureueng nyoe hana jeulaih lé. Lam syeuruga muda sabe, muda sabe-sabe. Ureueng inong singoh akan cantik kon lagèe nyoe, nyoe ma, kon lagèe nyoe droen ka cantik-cantik, kon dumnoe cantik neuh hana teu'oh bandeng di akhirat. Ureueng agam akan ganteng-ganteng nyoe kon dongeng. Ah, meu dongeng hana jeuet peugah keu ureueng lôn. Bak kayèe singoh dumpeue tumbuhan dalam syeuruga. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Kôb le bak kayèe singoh, boh kayèe macam-macam dalam syeuruga nyoe. Kiban boh kayèe nyan geude dapet la maqtu'ah wa la mamnu'ah, hana putôh-putôh, dah hana tham-tham. Siapa pun boleh petik. Beda ngon donya mi. Boh kayèe lam donya lheueh dapet na musém jih, 6 buleuen sigoe meuboh lé. Boh jagong lheueh dapet, nyang payah pula laén barô meuboh lom. Laén lom nyan. Tapi boh kayèe lam syeuruga, demikian kita petik, demikian lagi tumbuh atau tumbuh lagi. Meusé ban dapet boh apel nyang ubé boh u nyoe. Trap tatarek saboh. Iteubiet yôh geusét, suap itu dua lom. Geusét. Malun tanyong, meusé droen na boh mamplam na. Di rumoh droen. Suap tatarek saboh. Iteubiet geusét lom. Nanti ya baju. Payah na peugah bak geuchik, "Pak Geuchik, neujak lé." "Peue?" "Neujak u rumoh lôn siat." "Pakon?" "Aneh that, boh mamplam lôn. Lagèe nyang kupot lagèe iteubiet." "Angkon-kon droen." "Neujak keuh." Pajan lé keujadian, peue beuklam lam lumpoe, hai neujak keunoe. Nyang boh mamplam nyan. Hana patéh sinumpok droe saboh. Trap geutarek. Mi teubiet. Kali Pak Geuchik, keu kuat woe. Ya Allah, daripada maté gini. Nyan lam syeuruga singoh kon dongeng. Balon tanyong sikrek. Na galak keu syeuruga? Dalam syeuruga namon hayati bidadari hai umi manoe di dalam. Manoe-manoe keurôi. Pat bidadari singoh? Bak lereng Bukét Uhud nyang kôb jai bidadari singoh. Bukét Uhud dong. Hai Bukét Uhud. Soe nyang ka lheueh jak, ya haji atau umrah, ka geuteupat Uhud lah. Uhud nyan singoh geupeutamong lam syeuruga lé Allah. Inan meu'en-meu'en bidadari. Oh di hai, oh, sampoe u gaki, tadeungoe di kasyu ié, syam-syum ban geundrang. Oh di hai, oh, sampoe u gaki, tadeungoe di kasyu ié, syam-syum ban geundrang. Luar biasa lam syeuruga nyan. Kiban bak kayèe deh, bak kayèe sideh di akhirat mi, pucôk u miyueb ukeue watèe. Nyang ka meuninggai ureueng nyoe. Meunyoe lam donya meunan mi, meulayang-layang bak kayèe dum pucôk u miyueb, hana udép lé ureueng maté beudôh. Pada pike, hai pike. Keupeue pucôk u miyueb? Supaya memudahkan penghuni syurga memetik buahnya. Teumbak kayèe panyang di lagèe donya meunan kan? Pucôk di watèe, beudôh di aé ramé-ramé. Patah teuh, patah tanyoe ureueng. Ka patah patéh tanyoe. Patéh ureueng. Peue na dukon patah ilèe? Hana patah-patah teuh lé. Buka pajoh-pajoh sabe na toh, Teungku Yusri. Hana toh ilèe. Mau beol di mana? Ilèe hana toh. Pakon hana toilet lé? Meunyoe na toilet lam syeuruga kacau lah. Masa na toilet-toilet, goreng deh. Sigoe-goe toilet mubé. Nyoe. Ban ka bunoe peusan tinja jak kueh. Berarti beuna moto lah. Mi ka beuna moto, beuna pabrik ban moto lam syeuruga. Di moto pakai minyeuk, beuna pabrik bensin lom idéh. SPBU, oleh antri lom trok idéh, bukan hana kupon. Antri, lam syeuruga antri mita bensin. Bèk donya di nyang na kan. Pai trok tanyoe bak tangki, ka habéh nunggu istri. Lhèe goe lôn rasa meunan. Idéh hana payah, meunyoe beuna moto, beuna ban, beuna pabrik ban, beuna oli. Beuna tukang, ka, beuna selendek, ka, ka buet lah syeuruga nyang keu-keu. Idéh tinggai nikmati, enjoy mantong urusan. Maka lam dunia ni nyang keujeuet, hana ayat yang mengabadikan indahnya dunia dibanding akhirat, ndak ada. Nyang na, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Hai Muhammad, akhirat itu lebih utama bagimu. Di ayat lain geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya. Bèk lalè ngon donya, ureueng syik nyang berbahagia. Man donya, donya taikot, pasti tatinggai. Tapi tujuan kita adalah akhirat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, berperilakulah seperti perilaku Rasulullah. Memang tanyoe umat, tentu saja tidak pernah sama dengan beliau, tapi beulagèe geuyue lé Nabi, UBBA. Kenapa kan? Karena pada diri Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Bagi siapa? "Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Uroe nyoe mi, gara-gara peunyakét nyoe, na cit ureueng miyueb di meuseujid, na peungaroh. Na nyang meunasah. Belum na social distancing dan physical distancing, jaga jarak. Rasulullah jameun na pernah terjadi meunan keuh. Na geupeugah jih physical distancing hana toe-toe ngon ureueng, watèe keunong peunyakét wabah. Na gampông-gampông nyang ka keunong peunyakét wabah, nyan ureueng luwa han geubri tamong dalam, ureueng dalam han geubri teubiet luwa. Beliau muphom juga physical distancing dan social distancing. Tapi beubeutôi-beutôi na. Nyang kana, lôn yo cit, lôn tuboh lôn kon beusoe, biasa cit. Normal. Meunyoe ureueng hana yo sapeue lé, nyan siteungoh sapeue ka. Siteungoh ureueng, siteungoh teuk kon ureueng. Tapi bunoe nyang meunan mi. Jadi bèk sampai meunoe, bèk sampai apui biôk asap sira, bèk meunan lah. Maunya pemerintah geutanyoe dalam kemeunan, hai pemerintah, dan pemimpin kamoe beutransparan lah, bèk yo kamoe rakyat, berikanlah pencerahan dan penjelasan secara jelas kepada kami. Ya meunan. Mestinya tanyoe pun taat kepada aturan pemerintah, jaga kebersihan, kita jaga. Ya kan? Beutôi. Pelalu, pu ka sangap na kau. Pu cit di 2 jam itu kau. Beuka, hai. Mesti ureueng wudhu, suci peue hana suci? Suci. Ureueng suci pasti gleh. Ureuëng glé lôn teuh suci. Meunyoe suci that han keunong, bukan satu jaminan. Meunyoe beugleh tanyoe han keunong, kon jaminan teuh. Pajan jeuet keunoe, oh, ka trok ajai nyang geupeugah keu sabab lé Allah Taala. Ka trok ajai. Bukti jih dokto meuninggai lom, peue nyang kureueng dokto jaga. Trok bak ukée gleh. Itu takot na. Dokto dumpu gleh, tapi meuninggai ka trok ajai. Ka lheueh peugah meunoe, "Likulli ummatin ajal." Maksud lôn keuneuk peugah, bék gara-gara nyan jiôh ureuëng meuseujid lah. Nyang meunan. Yue jaga jarak, droen ban trok ulôn jamé, curiga neuh keu lôn, ragu hana neumeu'ah, lôn maklum, hana beungéh lôn. Droen hana lôn meu'ah lé lôn, meuseue, wajar, maklum, hana beungéh lé. Sekedar assalamualaikum. Karena bukan saling takot. Tanyoe dibangun lé keadaan penyakit nyoe saling curiga. Aneuk tanyoe ureuëng jih kon hana iwoe Malaysia. Tamu aneuk meutuah, uroe gét buleuen gét, uroe mamak gét, hana geuteupeue woe lé. Tapi ureuëng nyoe bék peugah, "Mak, lôn keunoe." Bék kawoe. Bék kawoe, dah keudéh. Han teubiet aneuk kiban. Teugeurobah lé Allah, bék teupeugah hebat that nyoe. Payah jaga jarak, tapi bukan selamanya. Ureuëng kuto keunoe hana asie, tetapi hana kuto. Karena bukan, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Jadi anjuran dan ajaran-ajaran, ajakan pemerintah untuk menjaga kesehatan, kita jaga. Untuk menjaga peue bunoe pakai masker, ya pakai. Yang memang ya dijawab pasal itu pakai, hana masalah. Tapi manakala kita buka watée uduk, ya bukalah. Nyang meunan. Jaga jarak, ya jaga jarak. Man na seumayang, lôn pike lôn gohlom watée teungku, tanyoe untuk tadong seumite-seumite. Gohlom trok watée, jih tingkat darurat nyang barô. Nyoe gohlom darurat gohlom. Pat taeu ciri-ciri darurat, ka lheueh eu lé pasai eungkot, uroe ramé ureuëng teungku nam jungkak keu u langét meujur droe. Lam keudai kupi nyang trok teungoh peuet dum bak kafe-kafe nyan. Hana meuseurah nyang teuti pih. Berarti dah ada lah. Hana darurat maksud lôn. Tiang gohlom pakon sinan jeuet-jeuet. Barô meukawen di na toe-toe dua. Lam seumayang, leubeh lom baik ya lah. Sabab jameun teungku watée meuruweueng bacut taseumayang, beu lagée meuruweueng nyan. Sigoe, dua goe, lhée goe, bak keupeuet goe kan geuthok beuteumé di lé gurée. Han jeuet jareueng, bék jareueng kadang. Itamong Iblih. Ma meunyoe 'oh noe jareueng, keumai itamong. Kon meunan. Maka meunyoe ureuëng kon aneh meunyoe jarangkan saf, nyan kon kakon. Gohlom masa, meunyoe ka trok masa tanyoe ya, ya kita jaga jarak. Oh, ketika ka darurat, ka itamong dalam kategori uzur, nyan hana gadôh fadilah jamaah. Tapi meunyoe gohlom, gadôh fadilah jamaah. Gohlom masa. Ilôn na pernah lôn jaga jarak sigoe lôn tes, lôn jaweueb sengkot. Lôn bloe eungkot. Teuh barô muka eungkot, padum eungkot sikilo? 15 ribèe teungku sideh. Boh 2 kilo. Idéh geudong nyan, lôn inoe. Hai, jaga jarak. Padum? 30 teungku sideh, lôn cok péng, lôn tiep. Lôn tiep na. Iji ka meurasa tatiep péng, iji ka. Hai jaga jarak, meunyoe tajok nan toh lah. Ibu galak awak eungkot kan? Nyan inong tiep eungkot droe. Nyang kinan 40. Bukan gurée nyang pat eungkot. Wah, meuti ilong ka leumpung keunan eungkot. Nyang ka hana sabe jih tapeubuet maksud lôn. Peue lom nyang sempat roh payah jaga jarak i rumoh. Hana meutamah-tamah lé adék awak nyan. Ka meuninggai, meuninggai yue lé jeuet meutamah. Bana reuncana meuseu ayah ni mete, "Jaga jarak." Ngai kheun lé nan dekat, "Halo. Physical distancing, you know?" Ha. Physical distancing. Kon sabe-sabe. Tapi mudah-mudahan dengan berkat usaha dan doa geutanyoe, ha? Dan doa serta ibadat. Malam nyoe tapeugah peringatan Maulid Nabi, meunan cit syarat nyang paleng geupeugah, ya kan? Tameudoa bak Allah, penyakit nyoe segera angkat kaki dari bumi Aceh, Indonesia, dan di mana pun umat-umat Islam itu banyak ada. Jadi kalau Allah, ya Allah, neupeujôh di penyakit nyoe. Teuma di tatulak bala beucocok. Nyang ka geutulak lé gurée, "Allahumma idfa' 'annal ghala wal waba wal bala wal a'da." Geutulak lé gurée. Bilieng di peudondo ureuëng tulak. 11 droe. Ureuëng lakée bala 110. Ateueh tanyoe bala tanyoe. Nyan lagée tanyoe tulak moto mogok, si jago mogok. Ngeuhée tatulak, tanyoe meumaju.